Махсус хәрби операция яугирләре үзләренең җәмәгать наградаһын булдырган. Был баһага Башкортостандың Mask City Sheet Уфа ирекмәндәр оешмаһы лайык булган. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Mask City Sheet Уфа ирекмәндәр штабы агзаһы Миңзифа Мәхмүтова. Һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Миңзифа Мусовна шулай итеп, яугирләр үзләренең җәмәгать наградаһын булдырып, һеҙҙең штабтың ирекмәндәрен билдәләй, шулай бит. Ул булавнала булырга тейеш. Әлбиттә, менә ошо шәмбе көнде егетләребезне көтәбез. Улар үзләренең наградаһын эшләгәндәр. Матур итеп шундай медаль инде без күрдек аларда. Суббота, шәмбе көнде килеп, безнең менә агай-нәйләребезне, апайларыбызны, яшь егетләребез дә бар. Шуларга шул награданы тапшыралар инде. Бұл безнең теге бер көн генә эшләнгән эш түгел инде. Безнең оешма битен 3 ел артыгы менән эшләп килә. Шуңа егетләр безгә зур рәхмәт түден шундай награда менән бирергә теләк белдерделәр инде. Гомумән яугирләр менән бәйләнештегезме һеҙҙең? Без яугирлар менән бик тыгыз бәйләнештә эшләйбез. Менә безнең цехларыбызга егетләр килеп тора. Улар без заявка тибезне, заявка бирәләр. Шул заявка буенча без уларга маскировочный сетка бәйләйбез. Безнең менә бүгенге көндә, менә бүген 3070 сетка бәйләп яугирләребезгә алга озаттык инде. 3 ел эсендә 3000-дән ашу маскировка селтәре үргән. Шу менә безнең бәләкәй генә бер цех инде. Өфе буйлап безнең бит инде Өфе калаһында 14 цех эшләп килә. Шул 14 цехтан 18500 сетка бәйләп алгыһыдыкка егетләребезгә озатылган инде. Менә шу безнең сеткаларыбыз инде егетләрне хаклай дип без калкан булып каплай дип инде теге дрон күзеннән күрһәтмәс дип өметләнеп, үзебезнең изге теләкләребезне теләп, менә шу сеткаларны бәйләйбез, егетләргә ебәреп торабыз инде. Шунда һеҙҙең теләктәрегеҙ ҡабул булһын. Әйткәндәй, бына өҫтәлдә һеҙ үҙегеҙҙең штаб ирекмәндәре етештергән әйберҙәрҙе өлгө итеп күрһәтергә алып килгәнһегеҙ. Нимәләр эшләйһегеҙ? Нимәләр бында күрһәтелгән? Күрүемсә, бында фәрештә бар, Башҡортостандың символы бал ҡорто. Әлбиттә, менә безнең апайдар, инәйҙәр инде ял көндәрендә йортта, был йортта эшләнгән эш. Менә шундай фәрештә эшләйләр, уларҙы егетләргә ебәрәбез. Бал ҡорто безнең Башҡортостандың символы, аны һәр ваҡыт эшләйҙәр, ҡыҙларыбыҙ ебәреп торабыҙ инде. Менә шуны бәләкәй генә йөрәк, был йөрәкте безнең внучкаларыбыҙ, бәләкәй ирекмәндәр эшләйләр, алар шул дәрес ваҡытында өйҙә инде безгә алып киләләр, без алар менә шу сеткаларыбыҙға бәйләп ебәрәбез. Шунан монда менә безнең бар рыболовный сети, балык кармаклай торган сетка була инде. Уны безнең йортта бәйләйләр, аны агайлар бәйләйләр. Ана шул сеткаларда егетләребезгә ебәреп торабыз. Ул нимә өсөн кирәк егетләргә? Менә ошо сеткаларда безнең теге дрон тотыр өсөн. Улар сеткаларда агачлар араһына егетләр бәйләйләр, осып килгән дрон шул сеткаларга уралып туктап калырга тиеш. Уның шундай өмет менән бәйләнгән эш инде бу. Бына инде балык тота. Был аудар тәтәй. Шундай балык тота. Шунан менә ошондай антидроновый штора тибез инде. Был ябай ептән инде ул. Ябай ептән озынлыгы 6 метр, бейеклеге 3 метр менән. Был әле йыйылган, шулай бит бездә йыйылган. Менә шундай штор эшләйбез ептән, ныҡлы ептән. Шуны егетләребез агаслар араһына бәйләйләр инде. Ул үзләренең кергән теге блиндаж ишектәре, йөрөгән юлларына, шул блиндаж ишекләренә нисә рәт итеп бәйләп асып куялар инде, асып куябыз дип һөйләбез инде. Менә шул әйләнеп килгән шул дрон шунда уралып туктап кала инде. Менә безнең видеоларыбыз да бар, егетләр ебәргән, улар бит безгә әйтеп торалар, нисегәрәк эшләргә, ниндәйрәк булырга тиеш дип аңлаталар безгә. Менә шул егетләрнең һораулары буенча эшләнгән менә ошо штора инде ул. Һәм беләдек күрәм. Ҡотҡарыу беләҙеге дип атала шикелле. Ҡотҡарыу беләҙе тиләр без инде теге браслет выживания тиер. Был ептең оҙонлоғо 10 метр. Ул теге әле тығыҙ итеп бәйләнгән, шулай бит. Тығыҙ итеп, быны безнең апайларыбыз кискаран телевизор ҡарағанда шуны бәйләйләр дә икенсе көнне алып килеп инде егетләребезгә һис шикһеҙ тапшырырға дип менә алып киләләр инде. Моны йортта бәйләнгән эш был. Оҙонлоғо 10 метр, аны инде шундай бик һәйбәт. Ысҡындырырға өсөн уңайлы ғына, шулай бит. Осондағы бер таҫмаһынан тартһаң, ул ысҡынып һүтелеп китә. Һәм аңлауымса, уны эвакуациялағанда ҡулланыу өсөн бик уңайлы. Эвакуациялар ҡулланалар инде. Башҡа әйбер нығытырға кәрәк булған тала инде. Әйберләрен бәйләгәндә лә төрлө нидә бик файдалы, бик кәрәкле әйбер тип шул браслет дип һорайлар инде егетләребез. Шундай менә
эшләр эшләйбез иде. Була йөргәндә беләдеккә тагып йөргәләр мөмкин. Шулай Беләдек. Һәм бына эске киемдә шулай күрәбез. Уларҙы яугирҙарға. Уларҙы яугирҙәргә, был эске киемдәрҙе без госпитальләргә, госпитальләр өсөн әҙерләйбез инде. Буны безнең апайларыбыз йортта тегәләр. Мына кемдер безгә шундый мына теге кусок отрез дип һөйләйбез. Материаллар, туҡмалар алып киләләр. Шулардан матур дип кисәләр дә, мына шундый матур, бик кәрәкле кием тегәләр инде. Футболкалар алып киләләр, носкилар алып киләләр. Без аларны йыйып шул госпитальләргә оҙатабыҙ инде. Бына үҙебеҙ госпиталдә булғанда ла егетләребеҙгә тапшырҙыҡ инде. Һеҙ үҙегеҙ дә сәфәргә барып ҡайттығыҙ егеттәр эргәһенә. Беҙ теге сильный конвойный команда, сильный духом 102 командаһы менән яңы йылды шул Донецк, Луганск өлкәһендә ҡаршы алдыҡ инде. Шул госпитальләрҙә булдыҡ, егетләребеҙгә мына шул посылкаларыбыҙ, үҙебеҙҙең сеткаларыбыҙҙы нимә тиеп алып барғанбыҙ. Шул Мотлаҡ үҙегеҙ тапшыраһығыҙмы егеттәргә һеҙ әҙерләгән материалдарҙы, әйберҙәрҙе? Әле башҡаларға ла биреп ебәрәһегеҙме? Әлбиттә биреп ебәрәбеҙ. Һораған һәр береһенә биреп ебәрәбеҙ. Мына беҙҙең сеткаларҙы һораулар килә, уларға ла бирәбеҙ. Штораларҙы ла килгән, беҙҙең цехҡа килгән ял ваҡытында ялға ҡайтҡан егетләребеҙ килә, уларға ла бирәбеҙ. Ул теге кем килә, һәр ваҡыт егетләребеҙгә бер һүҙ биреп торабыҙ. Ягъни был беҙ әҙерләнек, беҙ үҙебеҙ алып барып еткерәбеҙ, үҙебеҙ тапшырабыҙ дигән һүҙ бүленеш юҡ бында. Барыһы ла уртаҡ еңеү. Онда бит инде барыһы ла беҙҙең ир егеттәребеҙ, ул беҙҙекеләр барыһы ла, улар беҙҙе һаҡлайлар, бит инде шуның өсөн һүҙһеҙ, бер һүҙһеҙ мына егетләргә тапшырып торабыҙ. Һеҙ бына беренсе тапҡыр әйтеп киттегеҙ, бына беҙҙең апайҙарыбыҙ өйҙә бәйләй дигән һүҙҙе лә әйттегеҙ. Нисек бүленеш нисек килеп сыға? Эштә, һеҙҙең штабта бәйләйҙәр, эшләйҙәр, һәм өйгә лә өйөшө биреп ҡайтара килеп сыға. Өйөшө лә биреп ҡайтара. Мына апайҙар, күберәк апайҙар килә бит инде. Ағайлар да бар, беҙҙең йәш егеттәребеҙ дә бар. Беҙҙең йәш егеттәребеҙ йәкшәмбе көнде эшләйләр. Улар студентлар, теге эшселәр бит, алар йәкшәмбе көнде эшләйләр. Алар шу ял көндө килеп селтәр бәйләйләр. Ә беҙҙең апайлар ҡайберләре цехҡа килеп етә алмай. Хәҙер ололар, беҙҙең 3-нче этажда урынлашҡан, менергә лә уңайһыҙыраҡ. Шуның өсөн өй эше тип һөйләйбеҙ беҙ аларға. Мына ошо кемдер мына ошо кейемдәрҙе тегә инде, ул госпитальный трусы тибеҙ инде. Кемдер ойоҡ баш бәйләй, кемдер шапка бәйләй. Мына теге каска аҫтынан кейергә йомшаҡ матур шапкалар, йомшаҡ ҡына булһын тип бәйләйләр. Шунан мына ошо оберег тибеҙ инде беҙ. Шул оберегларҙы бәйләйләр. Кемдер мына ошо балыҡ тота торған сеткаларҙы бәйләй инде. Был өй эше була инде. Мына ошо антидроновый штораны әйтеп үтәһем килә, Тагир менән Гүзәл апай эшләйҙәр йортта. Цехҡа ла килеп эшләйҙәр, но йортта. Уны материалын әҙерләйләр ҙә, шунан цехҡа килеп бәйләп, еренә еткереп ҡуялар инде. Аллаға шөкөр, халыҡ әүҙем генә йөрөй. Аллаға шөкөр, тырышабыҙ, егеттәребеҙгә ярҙам итергә инде. Ә материалдарҙы ҡайҙан алаһығыҙ? Материал һүҙенә килгәндә, материалды мына йыябыҙ инде, кем күпме аҡса бирә, финансовый теге беҙҙең спонсорларыбыҙ да бар инде, бик ҙур булмаған. Мына шул аҡсаларҙы йыйып, ирекмәндәр үҙҙәре ҡушыла, тимәк. Һәр кем мына дөрөҫөн әйткәндә, пенсия алғас, һәр кем пенсияһынан ебәреп тора инде. Аллаға шөкөр, беҙҙең халыҡ бит ул әүҙем, татыу, ярҙамсыл, егеттәребеҙ иҫән-һау ҡайтһын тип тырышып, барыһы ла ебәреп тора инде, барыһы ла йүгереп йөрөп эшләйләр инде. Башҡаса әйтеп тә булмай. Минзифа Мусовна, ысынлап та был әйберҙәр улар бик мөһим егеттәр өсөн, бик кәрәк. Улар ҡайтҡан һайын ошо әйберҙәр менән кире оҙон юлға, сәфәргә сыға. Әммә егеттәр өсөн бөгөн дрондар да кәрәк. Бына был яҡтан әгәр ҙә һеҙҙән ярҙам һораһалар. Мына беҙ бит инде генераторлар алып ебәрҙек. Мына әле яңы ғына генератор, дизельный генератор бик ҡыйбатлыны алып ебәрҙек. Беҙҙең халыҡтан шул йыйған аҡсаға эҙләп инде ҡарап, шул егеттәр менән кәңәшләшеп, шул мына генератор алып ебәрҙек. Ә мына бөгөн килгән, бөгөн төндә генә килде. Ҡалтасы районы егете, ул инде тепловизор һорай. Улар Белгород өлкәһендә границала тора. Мына ошо беҙҙең яҡҡа осоп килгән дрондарҙы атып төшөрөргә бит инде. Алар төндәр, көндәр буйы шунда эшләйләр инде. Мына бөгөнгө көндә мына шул тепловизорға хәҙер аҡса йыябыҙ инде. Ярҙам итергә теләгәндәр ҡайҙа мөрәжәғәт итә? Ярҙам итергә теләгәндәр 927 23 19 277.
Я булмаһа интернеттан Маск Сети Щит Уфа төркемнәрен табарга. Табып, безнең төркемнәр бар, интернет селтәрләрендә бар, без бар. Бәйләнештә селтәрендә. Бәйләнеш бар, Өфөлә нисә сыгыш, 14 сыгыш эшләп килә, шуларның берсенә килеп, һәркем үзенең кул көсе булһа инде килеп бәйләй алаһыгыз, кем бәйләй алмагандар финансовый ярдәм итә ала, ә кем улай да ярдәм итә алмай. Менә олы апайдар, инәйдәр безнең теләк теләйдәр, дуга укыйдар. Һорайлар инде, ә мин бит йөри алмайм, мин бит менә акча күрсәтеп тагы нимә эшли алам. Ә мин әйтәм, теләк теләгез. Әсәй теләге, апайдар, инәйдәр теләге, әйтәм, зур көскә ия ул. Дименде, апа. Зур теләк менән егетләрдә исән-һау туган якка әйләнеп кайткандарын көтеп калабыз. Һезгә зур эшегез өчен һезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Маск Сети Щит Уфа ирекмәндәш табагызга Минзифа Мәхмүтова мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.